Sobat RKM, sudah tahu belum Modena punya water heater gas yang harganya murah meriah? Gak cuman terjangkau tapi kualitasnya juga oke banget. Water heater ini bisa manasin air 6 liter per menit. Udah ada pengatur volume air, pengatur api dan pengatur gasnya. Keamanannya bagaimana? Gak perlu khawatir, water heater ini udah dilengkapin sama teknologi-teknologi canggih. Kayak overheating safety, flame out safety dan double thermostat. Teknologi ini membantu menjaga air biar gak panas berlebih dan aman buat kamu. Tidak hanya itu, water heater ini juga lebih irit gas karena aliran gasnya bakal otomatis berhenti kalau gak dipakai. Setelah pasang water heater ini, mandi air panas jadi lebih praktis. Panasnya bener-bener mantap deh pokoknya. Cek info lebih lengkapnya di RKM terdekat di kotamu. Jangan lupa save dan follow ya. Put it down, I'ma pick it up. What it